endiselt jääluures. Ja nüüd oleme jõudnud Silmalahele. Kell on umbes kell üks päeval. Ja siin avanev pilt on umbes samasugune nagu Tänavjärvel. Tänavjärvedel, et terve laht on kinni jäätunud. Ühtegi vabaveega auku kusagil ei näe. Kohati on jääs üledam, kohati natukene krobelisem. Kohati on teras ja kohati on tõline valge koorik peal. Aga uisutamiseks väga head tingimused. Ja ainuke vahe see, et jääd on rohkem. Et kui Eskijärvel oli üks 10 cm keskmine jää paksus, siis siin on ikka 12-13 cm jääd. Ja siin ennem peksin oli augu roikaga läbi ka, aga see jääd nii paks, et väga viitsigi peksted. Peksaja. Auku läbi ei tule. Ja nüüd siis nende külma töökedega kasvab jääd kogu aeg juurde. Ja noh, siin võib isegi nädalaajasel juba sõike seis olla, et sõida kasvõi autoga peal. Asjad kokku ja Haapsalu lahele.